Terik Urisau Hajar Arpoar, ka clean political campaign, ka bala penlong na kami kalaya awaken concerned citizens, but ka awaken India movement, kalalong ka bacham, haka bagi dikot jengka kilala ban pendab ya ka program kumbalabu. But haka nigasngi la sakhiru ikijingwan lang ban sngab ika kubor, daki pajba ka Mausenram constituency. Ka MACC, but ka AIM mikalaya, kila khodro iki kertong syagni ka clean political campaign, ki banyakun haka election Hajar Arpolai, nagi sengsan perthai beper jangka Mausenram constituency. Henry ubawan mi syakmat ki pajba haka nigasngi, datang kertong kongres iba Cistun henyota, iba la airu ikjingkren haka niga clean political campaign. Bat kantome iba bansai marbanyang. Iba lapha ya ka cici ban khot sloba ya na kene ka ja kene ka sri hne ha kene ka yewa ka jungi hne mau sunram ban dorangkat batpi ka awetnen India movement rangkat ru bat ka jungi trailang jong ka mekya awegen concerned citizen Kibulay trailang na kabanta kayap kaim jong ka jela ka jungi kumangali lamba ki social media kapulong yan na narang perkat mga numuan namar ba kumalong ide ki aspiran kandidat nalindong alam jong ka Congress Party hakane ka Mausenram konstitusi Brockway ngala perkat kay ka jingmut kabanganwan na kani kaski bade donlang bat kini ki samla ramba jungi ki bat pray na kata ka yap kain na kata ka jingon kam ka roy ka par bat ban persu thuru ya sibun ki jing bomtip ki jungi ha ka bedai ka jing trekam jong ka sorgar India ha ka bedai ka jing trekam jong ka sorgar ka jungi kamay khap ke MDA hadin ba ngala perkat langan wanne magane ka jinglang ka jongki kum unang alam ubadon ka jing snopia na ka bata ka than Mausenram ka jongi na ka bata ka ri bata ka jagwe na ka bata ka jwa me khalia ngawan ne om bangay don pti bagine ngawan ne bangay smo perlok iba bansai hari ngawan ne bani persailan na kabanta kayap kaim na kabanta ka jindangkam banum sa ilam bakla na kabanta ka election kabansawan hoy pila banong yang akumne kumtay wala da pim ibit yang aro kami lay hari pendak ya ka mission kabang ide banora ka jingla kabatumay hangani ka than ka jungi kari ka jai beriu kabala sadin manoman kot baka Mausenram konstitusi jungi kalaroy bha habro kilyang manobala ban kot ya ta na kata daw kapulang nila ki perlok bangan simkia ya kani kam namar kani ka kamyap kamim di bawah bun ki paiba kisah elam bakla hakini kiski ki pementa kisah tap malaru hagi babun kirkom nasmo tenat yau ni samlar beba jengi ngasmo sarong ru yai ba bansa imar banyang ubadai utrai jongani ka jaga ka jongi ngahapan ai bensim habangi ya ka lenti ka biyat na ka beta ka lawe jong ka jela ka ri barakoy hangai kapor ngasmo manai ka burom ya gini kiseng ban na pediang na ka basmo tenat iki ya gani ka jipelong ni ka jingelang gani ka sengi na imdon ki rangba ki banwan ban pediang na pediang da ka basmo tenat na ka bata ka lawe jong ka than Mausenram ka jela bakari barakoy kum gadak ka jinge pediang nang ta jongki bagi wan na ka bata ka jin snokya ya ka than ka jingi na kerpat ini baro ipun pau na ka jingi pati baro Koi pati bro,
Iba bangsa marwanyang bolong noilam jo kani kawin nen India movement. Noilam jo kani kabe kaya nen movement ke ba kiwan yalang bani rokat menta kasni. Nai gublay terpang ibi. Ublay nai ka jinsta bat ka jinglang kawai ban pray nang ka jingba bat nam seti. Ngai ya ka jinglong strong ka jingbi. Ngakan mau ngakwa tan persegawang ni. Ya kejingkran juga Pak Bansai Mofran kepada Snowpenat kepada Shopman Simba Batru kebayadai Babaro ngidi bentik ya kejinglong hakabayadai bat ka kam election hakabayadai bagane ka sarkar bat kontarta ngakwa ban persgawe gani kenang bangin dia sutu kumno bagane ka seng kayen ka awakening India movement mangit ba pensai sultanat di kene nama bangaru na sultanat ba ya kene kajing pensai ka jungi tori sangat kendiat nan sakran ka clean political campaign kene kabai kiran ba kepat ba kini bersnotu nang nei sakma tori sangat saya skor ba kalau mau jenisnya ada Aisyah jalan ala shimda yang bisa andai bancet ya dengan beliau bagaimana kita dikmat bagaimana kita di MA di MBC jik pagi ke beliau ke berdana jingga ijat di Syamtham kata ini kau yang berkata kalau mau jenisnya shimda yang bisa naik mana shimda yang bisa menaik biru compare Andai kaya kemangan jit yang tahu beliau ni kata beliau di dalam jing yo ijai bagi rak wan rak ke jing song ai hala ka ini benci ya ubril ubai ijai ong bapak saya kalau ngejing sia tong tapti kan kejingkeran ini kalau ngejing sia winji ya ubril ubai ijai kata kan ke clean politics ke clean election campaign atau ke clean political campaign ke bagi peluang Om banginjit ya ubai kapisa kata ketika clean politics kata ketika jimput banjit katkum ke artikel life part real jong konsen jong dia kong pidan ka hok banjit om bansai lambakla hanore nakapta lawe ladang ijit ya kibai pisa om ba bansai shano ke lawe jong kathan nama kanum don karoi kapa ngasayong bola bangaru ngalek kumta kumlo pinong bangan nirap itu kumlo pinong bangan leyay nanapan pendidian ya kajiluk kalau ngaji isya snap hagabide bagas sarkar iyong kumno ibabun say nomor bun kimyatik hagabide baru covid kaslam kabagilay kindu jinge hagini kiski ngalek bi kinong waniyaw bang saram biya suthu kumlo ka jinge hagabaytay baka kelam COVID-19 kiyong ngidap songayin nginhati ay tagapor nginumla pa niya lumpay pa magkantater Henry kumbawa orang ba siya pa ni lumpay ba daya po pa siya kinuyat po kini sa pagdangay iparas nong hindi ba sumupo pa kaya hindi ka sarkar kalih nam tayo chopi ini sengat batam no kalam ini surga pemerintah abang lagi start lo nang betul bisa jadi fiber kalau ini surga kan belum yang betul hati kira hero pakai selong kamera ini masuk pengongrem ini selong kamera nama boleh kalau ini hai kemudian untuk ke RTI ke pengiyo lima kali ke pandemic expenditure jom ni ke cuma jom ni ke COVID-19 kono ipai ke Manipur ke pelut tangguh bau ipai ke Assam ke pelut dia buat road ipai ke jelah beper ke jelah beher kim pelut pun telah tak kecil pasal pokro ke lima kalau ke jelah mereka yang jingkir pengiyok ta sampa sambu prakur ke pelut sampa sambu prakur ke pelut ke Manipur New folklore ki para senang pitip nem nang kata ketua kelam kapa free akan dulu juga ke Assam ke
kejela kebahe mana kemetria nyau puar keluar ke pelut selalu sensat selalu lerang menginong kita ikinong mesalaya saus pak sampai pala keluar ke pelut katkum ke RTI ke banglayo ong kini ki samla raba jungi naslo tenan bagi kilo ke jingsai nak bata jungi ki pantip saus pak sampai pala keluar selalu PIA gitu kita kita ingat ke COVID-19 PIA dan henry nangai don kinamya kabang akli kami ke sardar dalam pelaran yang ayapi pet namwa bandurpin barawitip kalong kumno lama kini ke sosial media nampak apa ko parang protesta pikam start mapi pet ha betul uang pada jenis ini Kyrgyzstan Hiba kumno fiat om kum ki bangsa balai kum ki bangsa the ceasefire kapor nama kini kiski kilong ki basniu ki parasnong kini kiski kilong ki basniu dapat bra kasrisar khadar India kalong kumno kasrisar hame khalia kalong kumno kasarkar NDA katraikan kumno besar ba Karpulai ketika risau Karpulai ketika jing ajing seneng lani ke jing ajing ha jong pi ki pai ba kini ki wan banong ba pen beso thu ipi ba ka dei belong ka phut bani i jingai nang ba ka roi ka pa karwan ka than ki jing hey kini ka sarkar ni ong NDA government down pelai ke jing perta jong nei kai Beli berputar, hakaput asam berkemedia ke jingja. Beli bau MDA government down. Kaya kita ke MDA government kita resnong. Mana badan harta? Depet ha di Pisarwa berdiakop. Wad diakop. Mana badan hak ke sarkar? Wad kena tangyawe wa. Hak ke sarkar nangat barok ngiasip. Don ke BJP Party, Don ke National People's Party, Don ke United Democratic Party ke UDP, Don ro ke SPP PDF pergiwe-giwe. Katakan ketika sarkar, ketika gumno nak beta jongpi, Snow Kumar orang kawai ke Lokmi, Snow Kumar bakapal, mundai bagayaro yang nak jong ke parti, nangat biru bin besar. Mensua sesar ke Kongres berminta sesar gini long kumno kumno pihak di para senang niswabaram bapi nagalang ipak di dagi gisang puan ban penisai nang bangindon kam ban pelehak ya kabut swa bangille ya kabut kita duai da pusan bah amdai ban siabit rumah bapi kumno pihak Ong, aktif. Di paras nong, langsung naik kublai pipi sak skor bahang itenan. Tambah jumut ke jelamit jumpi hakayaw gahat. Yo bagan sapoy kapor. Banginum yo acu, kliam kiai banayaw lehat. Yo kan sapoy kapor, bakliam ka identity ginum la acu banwaniyaw. Mano bale ya kata, ka sarkar. Mano baperlang sarkar, day mabi di paras nong. Kemau kasarkar kami nabi kidong pebut labu arfu Islam bagi por mensua ya gublay yang Prime Minister berim juni wajib kandi bulak lakna ulabu khat prasnem jajrong bagi dong kahok ban pebut naga betagal lawe jong gabi India nama betagal lawe jong gam jala mekhuya jungi nama betagal lawe jong kathan berkumta Kisamla nama kata dapur khatwa berengko umdai bersuahai ngasnosi habangai hagani kathan jungi laweu teman besan ya ngalaisi ya election ke jungi hamau seram I kum ka Sodom bat kamera suma Sodom bat kamera laya suha laya muja ke election on daladat jar Mbamiye
Kimi sangsat ikinomikai bapli. Kinomikai bapli ki hapya surok. Haba kilek panoi ki atawai ka hok saai tiagas. Balai ki feel mangi. Na kerpa balang bagani ka campaign na gani ka singi. Kamara ya ka jingkala ka batumai. Banura ya ka election ka baphut ka basuba. Jar jai. Hakandong. Yano pikwa. Ndai no noru ka somapi. Ka right ka jongpi right to vote. Ong uwe Dr. Kop political scientist. Voting is a power. Kabut kadai ka borba. Kabut kadai ka borba. Simet. Bampura ya ka jingkala. Sedang napi, sedang nanga. Omde bedong dakilek kita ingin selek, dakilek kita ingin selayam. Sedang nanga marway. Voting is a power. Kabut kadai ka bor. Nah kata-kata, tidak lek baklah kadai ka bor. Kan mat kelai pi. Kabut kadai ka bor. Lada pi baklah kan mat kelai pi ki para senong. Nah kata wat pun kam baklah kadai ka wat. Yo bakal rajine ya pi. Namang kuat berkeren. Yang saya keren bah. Hak election, hak platform election. Yang saya keren bah. Jispun ke EGA. Dan raya ngasuan hangnya banai mensi. Mungkin samla rambak ke jongi. Kibayeng. Banyarap. Nagaptagal hak. Kajampi. Kumpunang teput. Babi ni bantip. Baka jing teput. Kadika bathut. Kabasuma. Kadika kam. Kabakentang. Kabalabu. Daw belayu. Ndai berpulang kamkai. Dan kibang politik ketika darti game wat pelong kamkai langsung temat ini ramba ini kiseng bagiong baklin political campaign ketika ai kajing peput kabakut collection kabakut namar collection kalabu baik double ban komu ikinam sejar bagi sejar bah bagi roy kapal pakamtata ketika bakentang kadai kabakut wat pelong kamkai lada pipelong kamkai kan mat kelayapi kan rajin kelayapi pelong kumno mentah kasensar kadar pilong kumno fiskal kumno kini berfat nangno naga sorkar kadai gay kepala thun da kipapa hakas ki teput naga takadau vote is a power kiparasnong mga tang akwak banong pulong kut pulong subay ka wat pulong kamkai pet ha kumno piat yo bagon ra ikijing yang ni kun ki khampam ngi haperkhat naga batagal lawe jogi kun kiti ongwe penan bagopal ngani rap ya phi ngani prelang badhi ke Congress party ngate ngamdan porsu sangkanu nganiap handai ngaperkhat Nagapta kalaway jong ki hep ki beret ki khun ki ksiu ki jonga shano sangsot mansua amdon adhar mata don adhar nanamut tang ki rangba prenrai pathulung batna amson shano kalaway torgom petrikam jong ka stokar ima kanelam shano khida ki parasnong kumno fiat om kum ki bamsta nre ki basta daga basispa ekapor nama gani kesini kilo kesini, kuah mana itu besar simpa. Muka awajan Indian woman, ikini kisana jungi, ini kejelah jungi, kita trelang, kami baban say, iba korbor, iba renik, begini perlok jungi, kita penstem, banuan om nam tak jongki, nam tak jongpi, nilai kila peta, nilai pimpin tray hang hak makadaru, ini kila pendak. Ya kan mission ke joki naga tangan lawe jongkari kejela kejai mereu berkatan ublai sibun ublai unaiting start ikini ginolam jongi unaiting start ru ipiki pajak ki basasor pempe gamha lebha yabha pebha pibha bisarba kalau bitek ni kaput WhatsApp penbor WhatsApp pit kamdan jibut Maka long siang long pelang long mesti kamdon timut. Kepergam ha kepersong
Laga mentakan lawe kaba punai hakari ke jumi kamera ke jingla dai mafi nukong marwe om banong kitai sedang nanganong kubai sibun ubai kurpu ya kami keseng kepala orang lain sini kam kubai sibun